lino anafika mchigawo chakumpoto pamene wakhala akuyendera madera osiyanasiyana kuona ntchito zachitukuko komanso kukumana ndi anthu amene ali m'madera m'menemu kuwauza mfundo za chipani cha Malawi Congress MCP zimene agwiritse ntchito pamene boma likhale ndithu makamaka dziko lino likhale kupita chisankho pa mwezi wa Mawa uno, ndipo kuno kumene tili ndi kuchigwere, ndipo president akachoka kuchigwere masanano akhale ku area 1B kumeneku ndi kunzuzu, ndipo kenako alowere ku Kaviwale market mzuzu momuno, ndipo so ku hilltop ndiyetu ndi mmene zikhalire tsiku lalero. Ndithu izi zikuchitika pamene mtsogoleri wa dziko lino dzulo anali mboma lija la Rumpi kumenenso anakumana ndi anthu komanso anagwira ntchito zachitukuko zosiyanasiyana. Mwazina president anatsegulira ntchito zachitukuko cha madzi cha ndalama za nkhaninkhani 7 billion Malawi kwacha, kumene president anagwirako ntchito imeneyi, ndipo anayendanso malo ena kupita ku Mhuju, Hewe komanso pa Rumpi boma ndi malo ena amene anayendanso dzulo. Ndipo lero ndi nkokekoke kuno ku Mzuzu komanso mbali ya Nkhatabe makamaka cha kumpoto. Granti a president pamalo pano akhale kufika nthawi iliyonse, ndipo tikuona kuti zinthu zapya, ndipo nakuonanso kuyendayenda kulankhula ndi ena mwa akuluakulu achipani komanso anthu adera lino la Chigwere mbali ya ku Nkhatabe makamaka kumpoto kwa Nkhatabe. Mwina zina zimene wakhala ukuonako malo amene unayendawa tatiuze zinthu zili bwanji mbali ino ya Chigwere komanso malo ena amene a president akhale akuyenda. Naona nthawi ina unazungulira mmenemu ndikuona kuti kodi zinthu zakonzeka motani. Chinthu choyambirira monga wanena apita kuno ndi Chigwere imene ili Nkhatabe North, ndipo amene akuyimira chipani cha Malawi Congress ndi wolemekezeka Ephraim Muganda Chiume. Tinayesa kuti tizungulire kuti tingofuna tione kuti kodi kumeneko zinthu zili motani, ndipo titafika malo osiyanasiyana pamene tinayankhula ndi anthu osiyanasiyanaso kunazapezeka kunena kuti anthu ambiri akuonesa chikhulupiriro chawo kwa Dr. Lazarus Chakwera. Monga mutakuona kuti kuno ndi kumbali ndithu pa chizungu amati the outskirts of Mzuzu city, komano kuona khwimbi la munthu, mwana wa munthu amene ali pano nchitsimikizo chonena kuti kunoku zinthu zikuyenda. Monga wafotokoza Peter, ndinayesa kuzungulira ndinakafika mumbali ya mafumu kuti ndimve mafumu akuti bwanji. Pompano dzulo lali wisili akweza senior chief Mbwana kukhala senior chief komanso Nyaruwanga nawonso kukhala senior chief ndi mafumu ena ambiri amene akuyamika kunena kuti chipanda Dr. Lazarus Chakwera kukhala ndi mtima woganizira mafumu amene akugwira nawo ntchito, zinthu sizikanayenda, sizikanakhala mmene zakhaliramo, kusonyeza kunena kuti anthu kuno kumene afikira ndi kumbali ndithu kwenikweni pakatikati pa mapiri, koma kuli na mtindi wa munthu, mwana wa munthu wasonkhana kunoko, kusonyeza kuti anthu akukhutira ndi ntchito zimene akugwira Dr. Lazarus Chakwera. Monga unanena dzulo Chakwera anali mboma la Rumpi, mbali naye anali tsiku lina anali mboma la Nzimba, koma zimene tikuziona kunoko ku Nkhatabe North wina akangoona mmene kuli noko sangakhulupirire kuti mwina kuli anthu ochuluka chomweche. Koma chinthu chokonesa kwambiri chonena kuti Dr. Lazarus Chakwera pokhala kuti iyeyo ndi munthu amene amakonda munthu wina aliyense kuphatikiza ku adera la kumizi, wayenda ukhulupirira pita kuona msewu umene tayenda ndi msewu woti suli bwino iyayi, koma mtsogoleri wa dziko akunena kuti iyayi ine voti yanga sili mtawuni, voti yanga sikuyenda mtala, koma voti yanga ndiyena ndipite kumuzi kwenikweni kumene anthu akuvutika akuona kuti kuli zotani, ndiponso zifunika munthu wa thanzi, munthu wamphamvu kuti athe kuyenda misewu yonseyi. Ndiye ndikuona kuti ambiri amene akufika akuluakulu pano, ndaona aspika alipo pano, komanso running mate wa Dr. Chakwera mwana wa kunkuno kumpoto amene ngakhale anthu akunkhatabe akamba viyo kuti uyu widu uyu mwana widu weni wapa nyumba wamuliwavu mwitu uyu, kusonyeza kuti Chakwera ndi kusankhidwa kwa mumba ndi timu yawo imene akuyendera pita zinthu zili bwino kunkhatabe kuno. Chabwino Grant zikomo kwambiri zona ndithu ndi mmenetu zilili kuno ku Nkhatabe, ndipo kuno ku Chigwere watulukadi khamu la wanthu zoti pano ndi cham'ma 12 koloko sizikuziwikanso, kuli anthu kwambiri
ndiye zomwe zikumachitika ndithu pamene president akhala akuyenda mchigawo chino chakumpoto akulongosolera ndithu anthu amene kwa anthu kuti kodi MCP iyo akonzere zotani mzaka zimene zikubwera 5 kuchokera mchisankho chimene chichitike mwezi wa mmawa. Ndipo pali mfundo zikuluzikulu zina zimene president akumafotokoza kungosankhulapo ndi apo makamaka zimene zikuchokera ku manifesto ija ya MCP imene yakhazikitsidwa mwezi wathawo. Ndiyetu mwa zina mfundo zina zimene anthu akumakambirana kwambiriso mu dziko muno ndi nkhani ija ya 500,000 kwa investment account. Ena sakumayinvesta bwinobwino nkhani imene grant zikumaoneka kuti ena kumati hayi pano ndi nthawi yoti tiyambe kuberekana. Ukudati zoona Peter, anthu ena kungomva zonena kuti mwana akangobadwa ndi 500,000 kwacha. Anena kuti panopa tiwonjezere, ena atenge mitala kuti azingoti uku 500 koma nkhani yake nkhani yake si imene iyayi. Iyi ndi investment account. Dr. Chakwera akunena kuti umphawi wa Malawi, nyimbo yonena kuti we are third poorest country ya mutopetsa. Koma nangatipange bwanji munthune, yes ngamene sizakhalako, koma ndike investment ya ana kuti akamafika zaka 18 boma mogwizana ndi makolo a mwanayo amusungire ndalama. Panopa ikuoneka 500 kuzafika 18 years chama 2040 2050 mwana amene azakhala ndi mamiliyoni. Ndipo nkhani yake ndikuti pofika 18 ipo ndalamazi kwambiri zikufuna zikugwiritsidwa ntchito ku nkhani ya maphunziro komanso entrepreneurship business for 18 years anyamata amakhala kuti amba kuthamangathamanga. Komanso nkhani ina ndiyokuti mwina housing nkhani za munthu ena akhala ndi nyumba yabwino, so ndi zinthu zofunika munthu akuchokera ku skulu. Malawi munomu ndi wochepa amene mwina mwana akabadwa timamusungira ndalama ku banki. Zoona zimenezi. Nthawi zambiri mwana uja ife tikamakalamba mwana alibe ndi wantambala yemwe. So president waganiza unena kuti iyayi mwana uyu asazavutike maphunziro, asazavutike mpamba, ndi mpase china chake, ndi nkhani yake imene ipita. Akumati seed capital. Umafuna kukhale ndi capital ngati mbewu. Sono ndi mmene zikukhalira apanotu tichezenso ndi CEO wa chipande chimenechi cha Malawi Congress Bambo Richard Chimwendo Banda takulandirani. Zikoma kwambiri. Una makhala munthu wabize kwambiri pamene president abwera chigawo chino chakumpoto. Nthawi yake basi kupita mudzi uliwonse dera lina lililonse kwauza anthu zoona osati mabodza, kwauza anthu imene dziko lingapitire patsogolo ndikuonetsetsa kuti zonse ziyende bwinobwino. Taonanso mwakhala mukukweza mafumu nthawi imene mwabwera kuno nthawi imeneyi sitikuziwa kuti anthu ena apena khoza maona ngati kapena imene ndi kampeni, koma inu ndi nduna unduna umene mwina mutafotokoza kuti pali mgwirizano wanji pakati pa president kubwera kuno kumpoto ndi ntchito imene mwakhala mukugwira kuno. Chimene mwene akudziwa nchona kuti ngati nduna ya boma ndoti ntchito zanga zikupitirirabe, ndiye kuti mafumu awo anakwezedwa ena chaka chatha ena chaka chino tikuwakweza, ndipo tipita kuwakweza dziko lonse la Malawi. Komanso timanena momveka bwino chilichonse chimene munthu wandale amapanga ndi chandale. Kati kumanga nsewu wabwino ndi chandale, kati kumanga zipatala zing'ono ndiye kuti tikamamanga zipatala zing'ono tikupanganso ndale, kati kupereka mtukula pakhomo tikupanganso ndale. Nde munthu akanena kuti achimwendo mukupanga ndale, ndikupanga ndale chifukwa amene amativoteramo amadziwa kuti ntchito zokweza mafumu azakweza ndi andale, ntchito zomanga misewu azamanga ndi andale, ntchito zomanga health post azapereka ndi andale, ntchito zomanga ma school block azapanga ndi andale. Ndiye sungakane munthu kuti ndikupanga chandale kapena si chandale chifukwa iwe ndi wandale. Palibe nthawi imene angakutulutse mu ndale nkukwika nthawi ina kuti anthawi yakwana kubwerere mu ndale. Ndiye anthu akamanena kuti ayi mukupanga izifa chandale, tikupanga izifa chandale fandine wandale anandisangaso ngati wandale, koma funso labwino kwambiri lizikalonena kuti mukupangacho nchabwino kapena choyipa. Basi fanga tikumanga nsewu mudzina la ndale koma nsewu ndi wabwino, very good. Ngati tikumanga health center mudzina la ndale koma health center ithandiza anthu, very good. Ngati tikumanga ma school block mudzina la ndale ndipo ma school block athandiza, very good. Ngati tikukweza mafumu mudzina la ndale ndipo zithandiza kuti mafumu akwezedwe, very good. Chabwino nanka kumbali ya chipani kuno chigawo chakumpoto sitikuziwa zinthu zili bwanji kwenikweni chifukwa kuno ndi kuonekanso kwachuluka zipani kuno. Kodi tichuluke wanji umanena imene yakuluma
zipani Malawi poyamba zinalipo 51 zimene zapita kuti zikapange kupereka mapepala akuti ndi 17 paliponse pamakhala zipani koma kunoko mutafusa mutayenda akuzani zoona komanso iniyo mwaona ngati atulankhani tikumapita tikumidzife kunoko ndi kunkhalango utayenda munkhalango mwina 15 kilometers mnyumba ndi zochepa kwambiri kunoko koma taona na anthu ali pano aliyense wa kunoko akusika kubwera kunoko kuli anthu ochepa koma mukaona panopa muona kuti pali anthu ochuluka fati aliyense kuti fati kamone Chakwera tikamone Mumba tiafuna tianyadire komanso tiapatse mavoti nde kumbali ya chipani chili bwino kwambiri. Sona president akamayenda chonchi nthawi zina kumapasa mwa running mate yawo kuti alankhule kwa anthu amene asonkhana kuno. Munaona kuti nchofunika bwanji kuti a president ataposankha running mate koyambirira ayende mchigawo chakumpoto kuti ampange unveil running mate wawo. Chimene mwena kudziwa tikamati tikiti ndiye kuti ndi presidential candidate ndi running mate wake. Tikiti si munthu mmodzi yayi ndi anthu awiri ndiye a president akuyenera kuonetsera amene akuyenda nayo mu ndime imeneyi amenenso akhale vice president wa dziko lino kuyambira pa 17 September umapita kutsogoloko kuti uyuyu atithandiza motani ndiye mwaona kale zipatso zabwino zimene amumba akuonetsera ndi mnyamata wa dzintho mnyamata wa mphamvu wodzipereka osafuna kuti ntchito zigone ndoti Chakwera pamene akuphika zinthu zikuluzikulu amumba azikhala akuthamangitsa zinthu zija kuti zichitike pa ground ndendi zimene mukuzionazi akumayankhula akuwauza anyamata mene zilili tiketi iyi ndi golide matiketi ena aja tinene zoona anthu angu apachikamo kuseri kuja kuli anthu ena amene afuna azikachilamula chinthu chija koma mwa chisomo cha Mulungu sizitheka fa matiketi amene aja palibe atawine yayi palibe atadutse ife tikukamba za munthu ngati Chakwera oti akapanga kunsanje chitukuko kumangochi chitukuko kuzomba kukalonga kudowa kukasungu paliponse dziko lonse la Malawi akupanga chitukuko. Tathokoza kwambiri a secretary general zikomo kwambiri kalandire na president pamene akhale akufika pamalo pano grant akuti tiketi siyamasewera monga mmene mwaonera andi akangotchula zina la Chakwera ndi Mumba dziko likumagwedezeka ndipo kusonyeza kunena kuti katikiti kamene kakuoneka kochepa koma akagwira ntchito yayikulu kwambiri muone mmene akuyenda muli monse mmene akuyenda zikuonesa kuti mayankho akumapezeka ndipo monga nena mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress boma la Chakwera likunka nayenda namakweza mafumu ena zulo kumuhuju amanena kunena kuti iwowo akwezedwa kunoku ndimayankhula ndi anyaluwanga ndimayankhula ndi ambwana amene akanthawi yayitali lero pano ndi masenior chief ndi zimene zikuonesa kunena kuti Chakwera monga pamene akunena timakamba nkhani yonena kuti mwana akabadwa 18 years azapeze seed account ya maphunziro seed account ya business seed account yoti achitire ntchito zoti atiule ziko ndetiyelekeze kuti ana 1,000 2,000 azapezeka ndi mamiliyoni anthawi imene pita kuzakhala ziko lotani ndi ndikuona kuti tikiti imene ili ndi masomphenya yonena kuti kuzafika msogolo muno dziko la Malawi lizachokemo mu third list countries koma izakhale mu middle income developed countries. Zona nditu wakambapo nkhani imeneyo ya 500,000 investment account komanso ndi mu manifesto imeneyi muli nkhani yayikulu ya job creation akukamba mu manifesto imeneyi kuti a president akufuna kuti pofika zaka zisanu zina zikubwerazi ndekuti papezeke ntchito zatsopano zokwana 3 million decent jobs osangoti ntchito koma ntchito nditu zolongosoka nkhani imene ya president akamayitambasula ukumaona kuti akumatcha kuti nzotheka bwanji makamaka chinthu choyamba pakatipa Chakwera amangokusa ma-walk in interviews aliyense kungotenga aphunzitsi 27,000 kuwakweza ntchito ndi pano wasesasesa mwina kwasani mbali ya chipata nakosi naona kuti wapangako ndi izizi za 3 million izi ndi masomphenya ado kuti Chakwera nzotheka muone mene ino munaona polita kuti walk in tangonyamula zidazo kalowe nawo interview anthu oja utani kutengedwa ndi ine kwa ine mmene ndikuona ndi masomphenya amene akukamba Dr. Chakwera ndi zotheka zimene zipita chabwino iwe lole pang'ono uyende pang'ono komanso ndikufuna kusedomba tikape nkhani ina koma pakali pano ndithu tichezenso ndi mmodzi mwa anthu akuno dera lino
makamaka ku chimati Chikwina ward amene wandi shadow councillor Levitu Nyirenda. Mwaswera bwanji bwana? Ndaswera masawa bwanji bwana. Ataswera kunotu lero kukubwera president. Inu ndi councillor shadow councillor. Kunoko timafuna tidziwe mutipase chithunzi cha chipani mene chikuyendera komanso ntchito zachitukuko chifukwa kuti muwino councillor ndikuti muyenera kulongosola bwino zimene boma lachita kuno komanso zimene boma likufuna kuchita mzaka zina zimene zikubwerazi. Tatipaseni chithunzi zikuyenda bwanji ntchito zachitukuko komanso ndale zili bwanji kuno? Zona ine ngati mozi wa shadow councillor ku chipani cha MCP bino wolimbikisa olomwina ndiyankhule kuti president Dr. Lazarus Chakwera atipangira zinthu za sukulu kuno chifukwa zina zimene tinkasoweka kumbuyoko koma panopa tikuziona ngati panopa nifi atipasa nifi panopa magulu ambiri atenga ngongole ya nifi mabanja ambiri atukuka chifukwa cha nifi komanso kuliso mtukula pakhoma president Chakwera atipasa mtukula pakhoma kuti mabanja ambiri apanga benefit ndi mtukula pakhoma komanso si apo ndi zambiri zimene atipangira paliso magulu akonsi amene akulandira ndalama za nkhani chifukwa cha boma la Dr. Chakwera. Ndiye kunoko ngati ku Chikwina ward or Nkatabe North Constituency ndi malo oti president Dr. Lazarus Chakwera atipangira zinthu zimene tinkasoweka kumbuyo zoti panopa tikuziona ndi maso ndipo tikuziwa kuti kusogolo zambiri apitiriza kutipasa. Sono china chimwe chikuchitika president akafika chikakomera iwo wakumalola running mate awo kuti alankhule panopo running mate amene akuchokera chigawo chino chakumpoto. Inu ngati anthu achipani nkhani imene munayilandira bwanji? Ife ngati kuno Nkatabe North Constituency ngati kunoko kodi yanga Chikwina Usisa ward ife tonse achipani cha MCP tinasangalala nawo Dr. Lazarus Chakwera chifukwa kodi pasa running mate wamphamvu wachitukuko wachinyamata amenenso amayenda apa ndi apa kumwela kumpoto pakati kuti atipangire chitukuko ndiponso ndi munthu woti wamphamvu wosasankha kulikonse amayenda ndipo zitukuko zimene wayamba kuchita tikuziona ndi maso. Ndikungolimbikisa kuti ife ngati anthu kuno ku Nkatabe North Constituency tiyeni tigwire ntchito mosangalala ngati mene president anatiganizira kuti atipase running mate wochoka kuno Nkatabe kuno kumpoto ifeyo kuno Nkatabe North Constituency ndife tonse ndipo osangalala kodi so chipani ku Nkatabe North Constituency kuzera mwa onabu Ephraim Ganda Chume amene ali shadow MP wathu nawonso tugwira nawo ntchito mwamphamvu akulimbikira kuti chipani ichi chipite msogolo tikuona kuti boma olo constituency titenga chabwino aiti athokoza kwambiri pena pali mawena tisana kuloleni kuti mupite. Mawena alipo chachikulu ndingothokoza chifukwa sitinali woyembekezera kuti mwina president angabwere kumalo awo chifukwa tikuona kuti ndi malo oti mwina timatengera kuti ndikumbali mwina president sangathe kuponda koma ifeyo ngati anthu aku Nkatabe North Constituency chatisangalatsa kwambiri ndipo chatika pamwamba kuti president amatikonda. Zikomo kwambiri. Grant wamva amene akulankhulira shadow councillor zikuoneka kuti ndiwokondwa kuti president akufika kuno katikati mwa nkhalango koma kwatuluka khamu la anthu yonse ndipo anthu akukuno kuti ndiwokondwa kwambiri. Chakwamba muwakambiya ada councillor kuno adanyilenda kuno ndikuvuli ndithu kwa mzinda wa Muzuzu ndipo motili muno ndi munkhalango kweni pita utadiwoniso kuno kwaza mwana wa munthu ndipo chilongolo kuti adachakwera kuno anthu atiwayanja ukongwa ndipo kuno vinthu veumamba pita ndikambiyeni pano momuonera vumbi la munthu lasongana kuno kuchigwere ko ndikhalango mkati mwenimweni koma chonsechi anthu akunena kuti achakwera ndipo kubwera kwawo awawa ada councillor awa kuyimira chipani cha Malawi Congress ndi chinthu chimodzi chilongo kuti kuno ku Nkatabe North kuno kwakamuganda chiume kuno anthu ati chiyanja limu chipani cha Malawi Congress ndipo vionekeratu kuti kuno vinthu veumamba pita zinthu zili bwino kuno pita. Chabwino zikomo kwambiri Grant. Chabwino ayi ndimene zokhalira president ya dziko lino akhale ndithu kufika kuno posachedwa pompa komano palali pano tili ndi nduna yofalitsa nkhani komanso ndi spokesperson wa boma bwana takulandirani pano pambiri pa NBC. Athokoza
pali kuthamanga kwambiri kuno chigawo chakumpoto. Tatiuzeni kodi mukamathamanga kuno nkhani yayikulu imene mwakonzera anthu kuno ndiyo tani? Nkhani ndiyakuti President Lazarus Chakwera zifukwa zopitilizira kuti akhalenso president wa dziko la Malawi zaka zina 5 sizongoyankhula pakamwa, koma kuyankhula chifukwa chakuti zinthuzo anthu akuziona. Kunoko ndi kumene anthu tsopano akumwa madzi aukhondo, kunoko ndi kumene kwayikidwa ma irrigation scheme ena amene anthu akupangako ulimi wapamwamba. Kunoko ndi kumene nkhale ma project amisewu imene inayikidwa pambali kalekale ikupangidwanso. Ndi chigawo chinocho chimene kukupangidwanso ofisi za DC ku Mzimba kuja, komanso achinyamata kuthandizidwa kuti zimene alonjezedwa zikwaniritsidwe, komanso mapulani amene boma linawo kuti tsopano kunoko kukhozotsekuka anthu kumayenda pa ndege kubwera chigawo chino. Zinthu zimene zizi kuwapatsa anthu chidwi kuti president adzilonjeza chinthu komanso nkumachikwaniritsa. Ndiye mukaona nkhope za anthu zokondwa zimene zili kuno zikumayimba kuti president Chakwera lidzafa tili pambuyo pa Chakwera, ndi chifukwa choti akuona zimene Chakwera akupanga. Ndiye mukationa tikuyendayenda kunoko ndi nkhani yongokumbutsana ndi Amalawi kuti anakulonjezani president amene kuti adzakupatsani mtsogoleri otumikira anthu ndi uyo akutumikirani, kuti koma amene adzakulumikizanitsani nonse mukhale anthu olumikizana. President wake ndi ameneyo kuti katangale tithane naye tizimenya moona mwenimweni komanso ogonjera lamulo. Zimenezo anakulonjezani ndipo president Chakwera okwaniritsa zimenezo. Mutapanga launch manifesto ya MCP pali nkhani imodzi imene anthu akukambirana kwambiri, mwina chifukwa chosamvetsa bwino nkhani ya 500,000 kwacha investment account ya mwana imeneyi ikuoneka ngati ena sakuiona bwinobwino kaya sakuimvetsa. Iniyo ngati spokesperson wa boma mwina mutatambasula bwino chimene MCP boma MCP likufuna kuchita mzaka 5 zikubwerazi pa nkhani imeneyi kwenikweni ndi chani chifukwa pakukhala kusamvana. Kuti nkhani imeneyoyo tikudziwa kuti amene sangamukonde Chakwera chikhoza kukhala chophweka kwa iye kuti asamvetsetse chimene Chakwera akunena, koma tiwamvetsetse anthu kuti ndi ntchito yathunso kufotokozera kuti anthu amvetsetse, ndipo chimenecho tichipanga kwambiri. Koma tinene kuti anthu amene amabereka ana amene tabadwira timabadwa mu ngongole, timakhala mu ngongole, ndipo ngongole imeneyo pene kukwanitsa zaka 18 kuti mwina wamaliza secondary school mwamwayi umasowa poyambira. Koma tikunenazo kuti kuyambira zaka 18 zimene zikubwerazo mwana amene abadwa pano akamadza kuwalisa zaka 18 sigulunso lodzaninazo kuti tikusowa chochita, koma lidzakhala lili mpoyambira. Ngongole zimene timazipanga inherit kuchokera kumbuyoko, mwana aliyense amapezeka kuti walowana mu ngongole imeneyoyo, ngakhale kuti zimene zachitika ndi ngongole imene iye sanapindule nawo. Kwabedwa ndalama ku Malawi kuno zimene mwana amene akugwira ntchito lero kuchokera ku university akulipira nawo ngongole zimenezo, koma zinamanga nyumba kumangira anthu ena amene analemera. Nkhani imeneyi tikhala tikufotokozera mozama bwino kwambiri, peza pano president tsopano akufika pamalo pano. Zomwe kwambiri tikuloleni bwana mukalandira president. Ndithu president wa dziko lino Dr. Lazarus Makathe Chakwera akufika pano kuno kuchigwere kuti alankhule kwa anthu amene asonkhana kuno, ndipo ano ni malo oyamba kwa malo 4 amene president akonza kuti ayendere lero. Makamaka pano tili ku Nkhatabe. Mzuzu site ndiyosekesa kwambiri chifukwa Mzuzu imwe imapezeka kuti grant Mzuzu ili ku Nkhatabe, Mzuzu ili ku Mzimba, nde zimakhala anthu zosokoneza kwambiri kuti muti Mzuzu yanayenda bwanji, koma pano tikwamba kuti tili ku Nkhatabe. Tili Nkhatabe north kunoko Kena kuti pezeka tili Mzimba kati tikati kulowa mbali pang'ononso ya Nkhatabe, koma kena kuti kalowa kuti tili Mzimba. Mbali nayi kukhala kwa inkosi senior chief Mutwalo, koma mbali nayi kwa senior chief kwa inkosi Kampingo Siwande. Komanso tikamafika chaku Hilltop tikapezekanso talowaso mu dera la Nkhatabe. Ne ntchito iliko ndithu monga mmene anafotokozera muneneri wa boma kamena nduna yozofotoza nkhani wolemekezeka akuluakulu. Zinthu kunoku zikuyenda chifukwa yake nakuti anthu akuno Nkhatabe ndi wakambiri ilimu ndi wakambiri uneneska kunena kuti kotili kuno anthu achita kufuma anthu anandi ndipo chochilongo kuti kuno Chakwera mumba anthu atiwayanja ukongwa.
ndipo chipani cha Malawi Congress kuno anthu ati chiyanja ukongwa, ndipo pali chigomezo chakuti pakufika mu 16 September 2025 ino anthu akangovotera Dr. Lazarus Chakwera. Ndikhulupirira mtsogoleri wa dziko wafika pamalo pano Peter. Zoona ndithu mtsogoleri wa dziko lino wafika pamalo pano, komabe poti pali khamu la wanthu ndiye kuti pamakhala dongosolo bwinobwino kuti apeze malo bwinobwino, komanso anthu akhazikike kaye bwinobwino. Mmene wanenera mudzi kuti kwachuluka kuno kwatuluka anthu. Koma akamayenda President Chakwera kumizi kwenikweni kumene ena akukanika kuti tipitako bwanji kumeneko, anthu akachoka kuti sinaonepo lole kubwera pamalo anthu akubwera wokha akufuna amve kunena kuti akamakamba za seed investment kuli chani ntchito job creation mukuyenda zotani mukatimo anyamata koma chandikuza kwambiri poti ndineso wachinyamata mwina pasikisise pale baba ndikandule ifa akuti anyamata osapita zaka 35 ndikunasikizikana ya ndizoona chifukwa fundo ina imene ili mu manifesto ya MCP ndi imeneyo yokuti mu cabinet akuti president afuna mu cabinet mwawo muzikhala achinyamata 4 ochepera zaka 35 kusonyeza kuti timatero atopanda kuti nothing about us without us, tuna kuti musakambe za ife popanda ife anu wake kukhalapo. Nde president aona kuti nkhani yaikulu kukhale kuti empowerment ya chinyamata, komano nthawi zina chinyamata watimasiya kutali akuluakulu kabineti umapeza kuti kabineti kumana kwina mwina chinyamata mu kabineti mulibe. Sono iyi ndi policy issue afuna ikhazikike ndithu kuti chili mu manifesto ndipo chidzatsatiridwe. Andi zimene zipita zosangalatsa kwambiri utati uwerenge ma manifesto ambiri palibe amene akamba zinthu ngati zimenezi. Achinyamata eni zaka 35 amene timamona ndi mwana president ana kuti ayi amene akhale ndithu nduna yeniyeni nduna ya boma aziyendesa nawo dzikoli kutenga kwa mumba atenga nyamata anabwera pa chimwendo banda ndiye nyamata ndiye akufuna kunena kuti msogolo muno tikamati dziko likupita chitsogolo liziyenda ndi nyengo imene akuyenda mwa nyamata akamakamba za 3 million jobs ndiye kuti achinyamata azaona kuti achinyamata tiwathandize ndi chinthu zotani akamakamba za seed investment kuli zotani koma usaiwale pita kuli nife nkhani yonena kuti ngongole zikuvuta Achakwera akhwefula ndondomeko zonse kubweresa nifi kuti chikhale chibanki cha anthu akumizi chikhale chibanki cha mulimi ngati ngakhale inenso ndi malima chibanki chathu chimenechi ndiye kuti mwayingati umenewo amalawi asauphonye tikukamba za job creation kungompasa mnyamata business kale walima kale anzake kumeneko. Chabwino amene ndi Grant Mhango mtolakani wathu wa MBC amene tikuyenda naye pa ulendo umenewu umene president akuyenda malo osiyanasiyana ndipo lero ali mbali ya ku Mkhata Bay kenako apezeka cha ku Mzuzu choncho afika pa malo pano ndipo tipereke kwa amene akutsogolera mwambo kuti titsatire zonse. Tizamchitachi zikoma kwambiri bwana state president, zikoma kwambiri a first lady, zikoma kwambiri a running mate komanso a first deputy president ku chipani cha Malawi Congress Party. Munthawi ino bwana president mundilole tisanambe zonse ndapemphe agulupa apo chirwa kuti nawo atitsogoze ndi pemphero pala awiri pala atatu mulungu alipompo agulupa achirwa nthawi yanu zikoma kwambiri. Tipemphere vakulemekezeka imwe chiuta wa moyo mwawene imwe mzuwala mwanya uno mwatisonkhanisa pano tikupempha mfumu chiuta wa moyo kuti mudangirire waliyonse waise chomeni mulongozi withu Dr. Makathe Lazarus Chakwera mwene uyo imwe muli kumsora kuti walongozge tawe na Malawi. Mfumu chiuta chifukwa cha rusungu na kutemwa uko imwe muli kuonesya kumtundu wawe na Malawi pakupereka mulongozi withu kuti wawe pakati pithu na kutilongozya chomene tikulamisa kwa imwe apo sono tikusenderera ku visankho jene ivyo vimikika pa 16 Septemba. Vadada chiuta wa moyo
tikulomba kwa imwe kuti munjire muwe na Malawi waliyonse mwakuti pazuwa ili valeke kuphonya kweni vaike mulongozi mwene yuyu pa mpando. Vadada ukaboni tikuuona na maso chomeni para tikulavisya kuno kudera lithu kuchigwere tangu vaje na magesi kweni pasono pano vadada mu vyaka vingapo vya jumba pasono chifukwa cha mulongozi mwene yuyu mwatipa tikuona kuti tikugona mnyumba za magesi. Vadada titairengenshi mulongozi withu wakutemweka mwene uyo wali na masomphenya mwene uyo wali na ulongozi wakutemwa tonse ngawe na Malawi. Ipo mulongozi yani ndimwe kuti masomphenya yene wakhazikisya vadada wakwanirisye tangu mupa vilimika foro kweni taona muvinandi vitukuko mwa iyo fumu chomene laviskani na mtima wakutemwa kuti vyonse ivyo iye mwene wakhazikisya warongozi na mtende tave na Malawi. Mulongozi withu wakutemweka wonani wakwenda palipose pene papo fumu mphambula na kwenerera kuti wakafike vyatolera nthazi inu fumu vyatolera nkhongono inu fumu kuti wayende palipose na kujionesya kumtundu wa na Malawi mwakuti tileke kuphonya pa 16 pano timuwike pa mpando. Longozgani mwaise tonse taungana pano fumu chomeni wonse vene awimikika kuti vayowoye vadangirirani ndimwe kuti tipulike mazyo na ivyo vatinyamulira kuti tonse pazuwa la umaliro tizakapindule fumu. Tikuwarombachi tavana vinu tikulekezya na kugota muzina la mwana winu Yesu Kristu fumu yithu mwene uyo wali na muuso na umoyo sono na nyengo zose. Amen. Zikomo kwambiri agrupa, zikomo kwambiri. Zanja pamwamba kwacha ulemu waukulu inu a president athu wokondeka amenenso mukupitirira Kachikena mwezi mawa kuja ku nyumba ya boma Dr. Lazarus Chakwera. Ulemu waukulu amayi a fuko la dziko lino Mama Monica Chakwera amene simukutopa kukhala nafe kwatumikira Malawi komanso kwafikira pafupi zimene sizimachitika zaka zambuyozi. Ulemu a running mate wathu striker mbambande number 9 timu yowina engineer Vitumbiko Mumba. Ulemu wakulu na first deputy president kuchipani cha Malawi Congress Party Mama Catherine Gotani Hala mulipo mpano. Ulemu a secretary general komanso nduna ya mafumu Richard Chimwendo Banda Brudoza. Nduna za boma mulipo zambiri akunkuyu ndakuonana kantugule komanso nyawaro omera mbali ku transport baba malondera ndiyena onse landiani ulemu. A regional chairman chigawo chakuno ku North South komanso chipani chonse ku national executive regional committee ku district nonse landiani ulemu. Mauno bwana president kunotafika ndi kuchigwere kunkhatabe north kale timati ngati kunkhatabe north timangaona ngati ndikusisya koma tazindikiranso lero kuti kudutsa mzuzu kuseriku ndi mbali imodzi ya nkhatabe. Namva kwa mkanda chiume kuti muoneka ngati ndinu president woyamba chikhazikire ya dziko lino ukaponda malo ano pa chigwere. Kuno kumudzi bwana president aliko mwini wake mtunda uno senior chief Nyaluwanga mati mundilole kuti mwaulemu ndapemphe a senior chief Nyaluwanga kuti ana onse akulandeni ngati kuno kumudzi. Zikomo kwambiri your excellency. Ulemu mkulu ulutikwada a president bidu Dr. Lazarus Chakwera unyaki ulutikwa mawidu
mwana widu nyagondwe ulemu wino ama mumasungangu ndawona ama mwana wido Catherine Gotani Hala Speaker VP wa chipani cha MCP kumazike kwa kumaliki kwango kwe mashine opangira mashine anzake nduna idu ya local government adachi mwendo pe mwana wangu somunyaki wepano amavera kantukule ule muwinu adakunkuyu ntukuona niwaka pa TV very argumentative ule muwinu mwana winu Ephraim Muganda Chiume yo nditukupasani msanale unu na ule muwaku Muganda na mwaza muja cha mwaza ndama yela akunyumba cha kwamba president ndikambe ndipange mix ma languages chondi kumaja kuti vondika kambanga mukavivu ndimwe chifukwa utenga uli kupita kwa inu, so I will be mixing my languages. Choyamba president tukulandileni kuno kumuzgola not Chigwere. This place is called Muzgola. Chigwere ndi GVH wanga mwalandilidwa kwambiri. Pali chifukwa choyamba chomwe ne kuti mwalandilidwa kwambiri and you get a vote. Kunoko kumuzgola ndikomwe kunafikira atonga woyamba omwe analanya Luwanga. Mtundu wa atonga unapangidwa pakati pa the Nyaluwangas and the Kapundas. Ndinu wa president woyamba atonga kwa kwezera fumu yawo kukhala senior chief Nyaluwanga. Ndi mtundu omwe akhala okulira makamakati kafika kumbali ya ethnical group, ethnical leader of the tribe, but you have done it. Zulo mwaveka Nyaluwanga kukhala senior chief. A president tikutimulandire ulemu wanu. A president kachiwiri pali abambo vitumbiko mumba kuno kuchitonga ndi vitumbiko cha ndi vitu. Atonga afeti madula mau azata mati amama ifiti mati ama adada titi ada vitumbiko vitu mnasanka mnyamata wampamvu, a solution seeker, very energetic, our son. Simna ponye bagolo mpira walo wakale. Ndipo president amuyana kupasani mphaso yotenga tayala kuika pomwe yenere sunga tenge steering kuika kutayala iya kumanja kwangaku kuli machine opangira machine anzake ada achimwendu mnyamata uyu nditati ndimutenge ndikafunsira mkazi atakakane kazi chifukwa chani alikutatu articulate my issues omwe ambiri anthu amabisa koma he bring them up and remind them, he revives our energy in that way. Adachimwirukira nawo ntchito adabwana amganda zankunu Ephraim Ganda Chume na ikapoko pachanya hapo na kupasa na president mwana huo ine ava mbalendu kwa ini yayi. Amganda has been an MP for this area for 10 years. Nchito zina zomwada ziyamba sada zimalize. Ani nchito zija
chomwe ndimakondera president chakuti anapeza ntchito zina zakumbuyo koma iwo azimaliza chifukwa ntchito zija si zachipani koma za vanthu. Kunoko ineyo personale ngati senior chief kukatenga mapaipi kuti pangeti tenge mazi ukanina forest anandisira mapaipi they are still rotting in the shelf. Sikuti anthu akuno kuchigwere kumuzgola asamwe mazi abwino ayi, let them get safe water. Project inayambika kale mkanina forest kuno Nkatabe Central, Nkatabe Mpamba, Nkatabe Mankhambira, mwapasa manzi abwino, mwatipasa manzi abwino. Komwe kwasala ndukuno ku Nkatabe North. Ne amganda mapaipi yandavunde yayi yachaliwaka, I'm still keeping them. Ayi yali kuibika na ayi tikapangale mtondo mula mbwe vinu vasinda mbwe abakizapo watatimailizgile yayi maji. Project ili yose yomwe imabwera ku public imakhala ya bantu, not for that leader. No. So you are most welcome. Ndakuperekani kwa bambo kagwireni ntchito tigwire ntchito mmaziwaso tikafuna kutakata. China chomwe ndinakondera awawa when I was installed as a TA, that was 2013. Kunoko kudalibe secondary school ili pa mzgola apapa. Ndaisegula ndine ndabambowa. I physically sourced money kumalizira school atiye ameno. Pamusi apa Chipunga. I think you might have heard of Chipunga coffee. Amachokera kuno. Taikapo secondary school. I sourced my funds kumanga secondary school. Paka na kwa ikirapo mjigo. Kumanga po chipatala paka nasisa segulilo. With him. So I think nanusomne nakuti this is a good pair ngati yanuyo. Manzi, that's my first priority. Panopo kuno kuchigwere. Chachiwiri a president mukumbukira. Mandita napo kunyumba kwanu kwa chifunu ndakambapo nkhani ya Nsewu Mpamba Chikwina Usiska. Constituency ambili anthu amangoti Usiska. It's not like that. Why are they mentioning Usiska? Because Kalero, that was the area kumwe kundaliwa anthu ambili, and up to now koma it comes up to upland here tilindi anthu ambili. Ndemsewu wofunikira kwambiri Malawi muno ndi Lake Shore Road yomwe sizera kuyekwendeni koma imazera Mpamba Chikwina up to Usiska. It goes up to Chiweta. Chikwina to Usiska mtasegula msewu mene. It's only 21 kilometers. Ada yamba nchito awa. Kulondo Authority, they have got all the documentation. Ndakuza nipo likambirimbira president ndizo kuti ulendo uno chiro wa chigoli. Poti anzatu aku Usiska alikulandlocked. Amakwela boat from Karabe to Usiska in 6 hours. Mtundo wa almost from Blantyre to Mzuzu. Sisi Karabuino. We are in a modern world. A president bavala buino. Kachinyamata. Amabaya poet. Ne apezaso afana LM running mate avitu. Ndeti ndise wome is more like a death trap. Amama wakumanya kwa Usiska walikwendako nimseo para wafika ukangofika mama yewu Yesu. Koma budget yanu munawikamo kuta uchite rehabilitate. I'm just reminding those alikumpa ndoko kuti apushe apange rehabilitate nsewu mene uja. Nilipankani zotokoza vote of thanks. Ndakambapo mwandikweza mwakweza fumu ya atonga ya ikulu yine pano Nyalwanga ene atonga mwafikaso pa Nyalwanga headquarters pano pomwe adayambira Nkatabe ndi pano kamuzu ulendo wake oyamba kubwera kuno kukalibe anagona pa Chikwina pano inuso mabwera pano zamba sekula zimenezo vote of thanks. Anyalwanga anabwera dela ili la Mzuzu tumatichoma pano uzafika wose kuno palibe historian can mention the year ndikale kwambiri
kwakhala kopanda magesi. Koma lero lino pomwe bwera nauza Eskom ngati magesi sayaka kukafika lachinayi ndikanena boza kwa president. Zula kunuza kuti magesi sayaka. Ine osanama pano kuti magesi yake ndalankhula ni maoffice osiyana. I've been kumera, I've been ku Eskom, I've been ku local government. Paka na zanero ninamlemera message vitu kuti sakuti pasa magesi vita kuti ya nkhaniyo ndaiva lankhula ndi uyu. Lero lino zulo magesi yaka chwa president ali pati pomwe paponda president pamalepera. You are glad. Ndikupe mphani wena Nyaluwanga nonse anthu akuno kalipireni magesi ku Eskom. Aliyense azigona magesi. Ana obadwira magesi amakhala anselu. Ana omwe boma lizapasa ma 500,000 akukula up to 18 years ali ni ma million akakhale opanda magesi. Ndino tete kalipire anazigona magesi. Kusiska along the lake malo ovuta kwambiri munayika magesi amuganda ndikunama kunako sala ndikunoko ndetu kuthokoza Nkatabe North along the lake kose kuli magesi kuli manzi ngakhala kuti akuvuta ochoka ku Usingiri kufika ku Usiska. I know kuti manzi akonzedwa is one of your priority. Ndidakalipa vote of thanks nifi munayika koso Nyamata wochanga muka Humphrey ndiyeseni akuponda pali ponse akugwirira ni ntchito yotamandika. Koyamba kuno kwatu anthu kulandira ngongole za nifi mpweche kulandira feteleza mpweche. Feteleza talandira wambiri ndalama talandira za kunifi ngakhale kukhale njala chifukwa cha ng'amba sitinganamizire feteleza ayi. Mwachita president mwatipasa feteleza ningowapempha anzanga wonse omwateka ngongole kunifi bwezani ngongolezo kuti anzanu nawo atenge kuoso. Komwe kuliko njala kwambiri ndi Nkatabe North chakunyanja ukuko anzatu zo ndovutika kwambiri. Komabe mmatipasa chimanga talandira chimanga last week pano. I think the other week ukose ukuko a president mpitilize kuti ana anu asafe ndi njala. Kuno ife ntchito yathu ndi ya ulimi monga ndanena kuti ngati mumva chipunga coffee amachokera kuno. Panala azungu ena ake amazagula coffee kunoko. Ndinapeza pa bridge na Chinga bridge kuti mkupanga chana kuti kugula coffee. Simunalipire msongo. Ananipasa ndrama 6.5 million ndamangira skulu nyumba pa secondary school apapo yaphunzitsi. Chifukwa ndifali mitukutakata anthu akubwera akutigayira zinthu. It's a more like a social responsibility. Yeah. Nde pazifukwa iza president ndikuzowa kuti mukufulumira kwa bondi kulankhula palibe munthu mwanga ndigwire amagwira agogo chalo. Abwera koyamba mwina kuti azabwereso ine tamwalira kukhala wina ife kuno takulandirani we support you, we vote for you, you continue all what you have started. Ndina nena poso siku lina zakuti malo kunoko ndambiri paja mwapanga branch paja malo aja agogo anapasa asilikali pamene paja mukoza kuikapo chitu kuonde aboma no compensation kayimikapo airport kayimikapo hotelo kandi chani no compensation ni malo aboma. So Nyaluwanga is proud to say they have got vigilant yoti government can develop on it. Pachifukwa cha president ndinene kuti zikomo kwambiri taonga ukongwa mwaza kuzichezga nasi mwa president akwamba kwenda mseu wa Fumbi bridge loti amakoza Nyaluwanga ndi community yawo ngati ana tilibe ife tikuthokozeni kwambiri ndini munthu wozichepesa munthu wachikondi. Kwa kukulukulu anthu amakuyang'anani timayang'ana kuti kodi atipasa mwana wake uti yomwe akhale running mate. Siku limene lija I was glued pa sitting room nimayang'ana
zonse zomwe timaganiza, you treat the whole nation. How? Kufika paja mukisika mgali moto mukwera mumpanda denga ndi ana awiri a VP ni mwana vitu ando anabalalika koda kale ndani. Koma previously we saw it on the Facebook, mutagwirana manja mukupemphera nangoti amen ambuya lana baba alemekezeke. Inu si mukungofuna zina la president koma mufuna kuti mukonze mupite ndi kukonza zinthu. Isaiah chapter 4 verse 1, the Bible says, and I quote, "In that day 7 women shall take hold of one man and say unto him, marry us, but we shall eat our own food and provide our own clothes. Only let us be called by your name and take away our disgrace." Amen. Choma kufuna bantu ndi zina tichedwa akazi anu, tichedwa president. Koma ife tufuna ntchito za muntu osati zina ayi. Ndenda kupasa ni verse Isaiah chapter 4 verse 1. Mkali werenge bwino you articulate it spiritually, divinely, you understand it. Ambuya alemekezeke zikomo kwambiri. Manja mfumu bu mtawi ino bwana president motamangira nthawi ndapempha secretary general uli nawonso akulandireni komanso ndiwadza kandi ulemu wakudzutsani pamene tipita mkati mwa ndime. Zikomo kwambiri a president anyalo wanga chifukwa choti akondwa anayiwala kuti paliso asinyo chief mbwana. Koma asinyo chief mbwana chifukwa cha nthawi sayankhula koma mandinong'oneza apa kuti munditokozere kwa president chifukwa anandikweza komanso akutimangira nyumba. Ndinatero chifukwa andiyankhula katatu kuti chonde munditokozere kwa president. Bwana chifukwa cha nthawi takunyadilani pamodzi nda first lady. Takondwa kuti mabwera kuno kwa mwana wanu Ephraim Ganda Chiumya. Mwana amene dziko la Malawi lidzakumbuka ntchito zake zimene anagwira pokhalanso Minister of Foreign Affairs kwa nthawi itali. Nakazikitsa bata ndi mtendere naonetsetsa kuti maubale a Malawi ndi dziko akhalepo. Ndelero mwadzabwera kwa mwana wanu tikuti zikomo kwambiri. Komanso mwapadera mwabwera kudzangwa yamikira wanthu pa support imene akupatsani nzaka zonsezi. Komanso kwapatsa kwaonetsera running mate engineer Vitumbiko Bumba amene mugwire naye ntchito kuti dziko la Malawi lipite patsogolo. Your Excellency, lero ndi tsiku la chisangalalo. First Deputy President Mama Catherine Gotani Hara alipo mpano amene wagwirana dzanja ndi vitu ndi inu ndi tonse kuchipani kuti dziko la Malawi lipite patsogolo. Koma ndisana wapatse Ganda Chiumya mawu kuti akupatseni muona akulandireni. Mwapadera mumve kuthokoza kuti inu a President Dr. Lazarus Chakwera mtima woonetsa chikondi kuno kumpoto zitukuko zimene mwapanga ndi zimene mukupanga kuno kumpoto. Bwana Mulungu adzikudalitsani. Koma kuposa zonse kusankha wana wanu oti adzigwira ntchito kuno ku Katabe nduna zitatu nyama zikuluzikulu zikhale ng'oma vera kantukule komanso chimpeni osewa ndi wana akuno kunkhata. Ndiye kuti inu yopoona kuno kunkhata mwaonetsako chikondi simufuna kungwagwiritsa awa ntchito anthuwa ngati makasu koma mukulola kuti pamene mukupanga ma irrigation ndi zina wana akunkhata nawonso akhale patsogolo. Chikupiro chathu kuchipani nchonena kuti vitu akuti ada vitu komanso nonse ma ministers akuno mupitiriza kwatumikira a president ndi anthu kuno kuti chitiko chipite patsogolo. Magetsi akunenedwa bwana sipano pokha mukapita kumusi konse uku kulumpi kuna kulikonse dziko lonse la Malawi mwapereka magetsi zimene mbuyo monsemu sizimachitika. Koma chifukwa cha nyengo ndi nthawi sindiyankhula zambiri pano. Pepani Madam Catherine Gotani Hara ndimafuna ndikukakamizeni muyankhule koma nthawi yatithera. Mwina kutsogoloko mukapereka moni. Koma pano pali mwana namwali. Ndikuti namwali koma ndi amene andiphunzitsa ndale. Munthu odziwa ndale, munthu odzichepetsa. Adam Ganda Chiumya apatseni moni president. Mama
Yewo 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 yewo. Yewo yewo yewo. Yewo. Kwacha. Kwacha. Dr. Chakwera. No kumanya cha. Hawi naso. Edna. Ise tose? Tizamvota za mchonga. Edna. Boma nindi. Tinga jumba hapo. Kwacha. Yai kumanya president nyingu nyini jifupi. Nati nchindi zikumonerani. Kweniso first lady muli hapa mama Nyagondwe yai tampokelea ndugu kunkhata. Arani mbetu vitu ati vitu. Isa tonga tukuti mchere tukuti mche. Jafwetu. Kwacha. A vitu the president has already assured me kutampanga which to stop yapa boti. Imenda ibe apa cha amba dongo hapa. Kweni pa boti kunyanja. Kutua kunkhata bay. Kutoto msinji. Kwa vua. Mpaka kwa kaulepu kumlowe. 8 hours pa boti avumera dial. Ule mwina vitu. Mama Gotani Hara, first deputy president wa chipani cha MCP Chinduzini. Abudoza mulipanu. Na mosi mulipanu nati nchindi mafumiani yari hapa, yawiri masinio chief, na mafumio seripanu nchindi uzigunerani. Chakwamba presidenti Wayoya National Organizing Secretary. Kuni chakwamba kuti president wa Malawi kuna 1964 kwa zakafika pano. Kwa kwamba ndimu. Leti kamuzubanda wakafika Kachikena kusika huko. Wakafika kusisia. Abakiri mluzi kusisha akafika. Abingwa mtarika kusisha akafika. Ajoyce banda Kachikena akafika. Kweni kunu kuti president ngakwamba mhaya unu kuti mafika ndi kushora. So ntaonga chomeni. Suzi tungwa nayo njakuti vantu vayenera ngapoti kuti nkhata be north tukunena usisha pera andiviririsha. Nkhata be north okuyambira peni papa msemu mwanjira hapa. Kufa mpaka kuti uko kutoto msinji. Mpaka uko kufika kwekwendeni, kufika kwekwendeni, mpaka ku mlowe kufika na mlowe. Ndini nkhata be north. Isi kunu suzi yitu chikuru mendero. Kunu a president mwana mamseo. Mkuta kusisha Maria Nyaki mkwera mapiri 3 hours kuti mkapanga campaign. Mkuta kusisha kunyanja dera limoza 3 hours pa boat. Dera Nyaki 3 hours pa boat. Ndi mtukwendera isi campaign yitu ndena. Kweni naonga kuti mafika kunu. Chile kesi nukonga president Mairu mtukwezera masinio chief yabiri abari hapa. Ada abwana kuti abire betange beni papa. Anyaki ambwana ali hapa kunyanja huko. Atie mkondowe ndi wachimbira kukaya chifuka kwa chitikanyifwa. Kweni taonga isikunu kuti matumbika. Chifuka kunyuma kwa suku potikata council akalutanga weka ambwana wa na nyaruwanga mbweni. Kweni sonu mafumti nayo. Kweni esu wa president isikunu chitu nkitukuku. Ndiri kula shabantazi. Ichi tapanga, your excellency, chakuti manifesto ila mkapanga launch ku Lilongwe. Ishi ya ira na sestu fundu zira tazitembenuza kuti mpaka ivugana na isi. Tapanga internalize according to Nkhata Bay North. Chufuka kuti siyo wenye kuti ayi tamsenga njanji ambweni bozi. Kuyo njanji kunu? Yai tamtenga 6 lane kunu msonsonu ambwe tampusikana pa makampeni.
kwenti kupanga manifesto iyo ingatipangira vichi iutemwera ise andi tona manifesto yetu taiona takharapasi we've done our needs assessment chifukwa mundu you must plan even kuchalichi pambele mlisenda wandanjiri mulacha ukupenanga kuti akana machena mbenenga vesi ndi na mbenenga uli ndi kutupangira. So we've done our needs assessment takharapasi ADC by ADC mafumu vazibusa va civil servants wali yose kutuoneka suzidi nja kutuuli koti kuwina pa 16 September immediately tuonengu akasi tingamba implement mpha ancha kwamba kwa isi wayoya uko vitukuko hivi tukayambapo kwa vinamalizike chifua kati ya hivi vakachiumi ndipo tukambia peni para hivi mnyaki former MP Kanyaswa Mpangaku wandamalizisye isi tukambia mpha peni para mpaka timalizi ngati pali mziora pali hall pan ndamalisha. So we'll make sure that that hall is completed. And then the plan here, the strategic plan, we've got our implementation plan, so that by the time we go into parliament, ngati North, ndikuti ba plan yosti na yukale, tukakhalengezi pasi, tanjekari mboma, yayi, tupanga sona. Kweni, wayowe, chakusudia number 1 kun, mseo. Tinasuzi ya mseo. Maji ya kutisuzia constituency yosi kweni mzee wenu huu chifukwa kunyanja kulusuzio jetra banghata lira tukusuzika pakutaka usisya pakutaka kuruwarwe pakutaka khondowe poti kwenda para pakakwera mboti kuti imwirara tukuvura matrauza mpaka unyewe mpaka kuti kakwera mura ni suzi ikulu chomene chonde jeti lira tuonera niku kuti linoze makora ngumanya mna program ya kuti kuzi stima ya nyuwani ila president isi tukulindizia Eastern Union kuno wa president masi alipa stima yeni ila kuti po yafika nikuti kunyanja huku kuna makora kweniso naonga kuta Minister of Tourism alipen pan usanga kuli mali ya kutowa munu Malawi apart from kunyaki kepa maklie kuusisya nguruwarwe mali ya kutowa chomeni kweni tukutondeka chifukwa chakuti kuli mseo ichi wofiti nao chakuti pomsawi taikako mbweni mali itu yose kula ya mara pakara meta mkarambani manyi chifukwa ni mali ya kutowa isi kunu kunkhata Benoth cha kwamba ichi cha panga kutitosi mwaunti ni mtauni ni masambiro without education tikayapatarisha. And this we are very proud. Kuti constituency by Mpikishegicha. We don't know how, but we have got the highest human capital Malawi munu kundu North. Wananda mkwana mtauni mura, majaji, maloya, mavichi, akufumila nguu, kunu. Kweni nomseo. So ndena teati ya presidenti, timangengi CDSS pa kaurasiti pafupi hapa. Kweniso, echi tukupemba ni technical college. As part of job creation ilmura, wealth creation ilmura, technical college kunu, kukonstituency, your excellency, tukukumba chomene. Na misika, tukupenya misika. Hapa mwaiba mwaona utu. Ngamsika kerika kaka. Ya itubanganduli, tike pwanyuani. Chinyaki munu Malawi again tukumanya cha bachitika uli kuyambira 1964 mpaka mwaya uno national team mura ya Malawi usually tukava 1 or 2 players mwamkati mura azolo msisya aspai msisya shere msuku fisha kondowe mai gurosi lila lufumira nguu kwenye stadium tiviji tiriji so bakuta bulldozer ndimba alipafupi hapa lisuzi hapa kama yaza stadium pantili pano your excellency ini I want to use the Airtel ni udipani pano no network
pacho kuwaka ka TNM hapa na hapa kwenye network kunu tina ina suzio hivi vingendea maimpera cha anduna information alpen pan tingalekera president pere vinyaki mwanyamba namukirenge kunjituna amona ni kutumukira nchitu ikweni finandi your excellency EC, as I said, we will be following our plan, and all we need is good Mutofire to implement what we have planned for this constituency. Because we are part of the 229 constituencies. So we are a building block. Usangu ngata be north ya tukuka, ngudi Malawi na wemba kutukuka na. Tofirani ya uchomeni. President ndi kalwelawa mkanda ku parliament amachira kuletsa akamba kuyankhula koma munthu uyu zabwino zimene anachita zimene zapangitsa anthu kuno akamuyitanenso kuti adzapitirize munthu uyu anthu akuno kungomtaya ndikuti dera lanu silidzapitanso pachani kodi patsogolo bwana nthawi ndimene yatha koma ichi chanyamulidwa mmwamba ichi chimene anthu nonse muchione nkhope ili apa siyosowa bwana sindufuna chita chipongwe koma maonekedwe anu ngokongola ngabwino aliyense akaona apa zonse zili bwino koma chizindikiro chimene mukachione kuti mukavotere Dr. Lazarus Chakwera pamodzi ndi engineer Vitumbiko Mumba chizindikiro chake mtambala wachani wakuda koma mwina nkutheka mmatha kulemba umu kabokosi yaka mukachonge koma ngati simtakulemba akakupatsani inki kuti mukadinde kabokosi kameneka kuno bwana ndi anthu ophunzira kwambiri amatsata bwino zinthu kwambiri moti ndisataye nthawi yapita kale ndikupempheni inuyo kuti mutiyankhule mkatikati tipemphe kuti mutidzutsireko engineer Vitumbiko Mumba anthu amuone koma bwana tizithamangira tiliso ndi malo ena atatu oti mukatiyankhule ambuye akudalitseni your excellency ndikupempheni kuti mutiyankhule zikomo kwambiri a president Yeah. All right. Yeah. Sini majiwanso kuti kuno ndikunkhata koma nakondwa ukongwa chifukwa ukaponda pano dyakapamzola mpaka na kuna kwa jere chigwere magetsi nawaona koma nazungulira nkuona kuti tawa kulibe msewu nauona koma kuno naona kuti it's a very rich agricultural place koma kopanda msewu gali moto mangu kaomba uku zimene mumalima kuno kandi coffee kandi zinazi zofunika processing yako nkuno msewu wabwino kuti tizifika bwino ku market kweni pakwamba mundirole kuti ndipereke nchindi kwa senior chief athu pano anyawanga komanso ambwana
mafumu wonse awa ndanda uku chindi zikumwenererana chindi kwa first deputy president wa Malawi Congress Party amenenso ndi mzimayi woyamba since independence kukhala speaker wa National Assembly, Mama Catherine Godanihara. Ndi akuluakulu wonse wa Malawi Congress Party muli pano motsogozedwanso ndi Richard Chimwendo Banda, Secretary General. Nduna zonse muli pano. Ndipereke ulemu wapadera naona bwana DC alipo, koma inu wonse ogwira ntchito mboma zikomo chifukwa cha kupezeka malo ano. Ulemu wapadera kwa engineer Vitumbiko Mumba amene ndi running mate. Tsono pulikani ine na waoliwane wanyagondwe awa tili wakukondwa chomene takondwa ukongwa. Zifukwa zilipo zingapo chakwamba amganda chiume Ephraim Mganda Chiume si munthu wachilendo kuno, koma ndikuwuzeni zina personal pakati pa banja la Chiume ndi ineyo, kuti ine moyo wanga uno ndionane ndi Kanyama Chiume, it was because of Mganda Chiume. Kuti ine ndidziwane ndi wana wa Kanyama Chiume, it was because of Mganda Chiume. So personally kwa ine pakhala mdalitso waukulu. Nkatabe kwa ife ngati chipani cha Malawi Congress timanena kuti chipani cha Malawi Congress kwawo ndi kunkhata. Chimene chonso nchinthu chachikulu kwa ife chifukwa anthu ambiri ngakhale iwo amene anamwalira pa nkhata excuse me, ambiri anamwalira kuno nthawi ya emergency ya 1959 timabwera pa nkhata chaka chilichonse. Tikudziwa kuti wenanso anafa dziko lino, koma gulu lalikulu nali kuno. Ndipo Kamuzu atamangidwa mwa wonse ena amene adamangidwa nkupita ku ndende, chipani cha Malawi Congress azungu adachita not cha Malawi Congress koma Nyasaland African Congress Nyasaland African Congress, it's all right, it's okay. Jonde nyengo ya mala pamene anachita bani chipani cha Nyasaland African Congress, Oron Chira ndi amene adalemba constitution yatsopano chipani cha Malawi Congress Party. Ndipo Kamuzu pobwera Oron Chira handed over that kwa Kamuzu. Convention yoyamba ya Malawi Congress Party kunkorakora. Thank you. Convention yoyamba kunkorakota, Kamuzu became president of Malawi Congress Party long before this country became Malawi. Ndiye ife timathokoza kwambiri adabanda aleke anakhala Secretary General. Timathokoza kwambiri boma la Nkhata Bay chifukwa timati tikapita kunkhata tapita kwathu. Mmene timanyamuka sindimadziwa kuti Chigwere ndi kunkhata, ndimaganiza kuti ndi Mzuzu. Ndiye lero ndaphunzira kuti Nkhata Bay North sikunyanja kokha komanso ndi kuno kumtunda.
ndithokoze kwambiri chifukwa kukoza msewu wochokera pa mpamba kuchikwina mpaka ukafika ku Usisha ndi chinthu chimene tayika not just in budget komanso manifesto yathu chifukwa ndi part of the infrastructure development imene tikufuna kuti ifalikire paliponse. Ndipo nkhani ya madzi monga takonza kunkhata tatsegulira project yayikulu ya madzi. Dzulo nali ku Rumpi kutsegulira project yayikulu ya madzi. Kukalonga project yayikulu ya madzi yamalizikanso. Tikufuna kuti tikhale ndi madzi aukhondo paliponse. Ndipo ndikutsimikizireni kuti kuno ku Nkhalebe North project imeneyo njofunikanso kuno mukhale ndi madzi aukhondo. Ina ndikuthokozeni anthu akuno chifukwa inu mtandikhulupirira nkundivotera ndikhale wotumikira inu ngati president. Takumana ndi mavuto ankhaninkhani ena owonjezera ndi kolera chifukwa cha madzi onongeka amene anthu tinali kumwa. Ndipo iyi ndi project imene tifuna dziko lonse la Malawi likhale ndi piped water system. Pa misika ponse pakhale zimbudzi zochita flash, pa sukulu chimodzimodzi. Tifuna kulikonse msika umene umangidwe pano ukhalenso wa makono. Ndikuthokozeni chifukwa kuno ndinu anthu anzeru. Malawi mwayithandiza mzinthu zambiri kuchita provide human capital. Nthawi zina inu kuno wosadziwa kuti mwapindula chiyani. Ndipo tifuna tichita izi pochita recognize history yonse komanso inu amene mulipo lero. Tiyeni ndikuthokozeni kuti mwayitenga manifesto yathu nkuyisanthula nkuyichita internalize nkuyichita localize nkuyiwonetsetsa kuti kodi kwathu kuno tichite chiyani. Ndipo ife timafuna utsogoleri wotere woti tigwirizane ndi anthu pa ground. Timvere zimene anthu pa ground akunena. Chifukwa wena mangolankhula chamwambamwamba. Pa ground sanakhalepo koma amakhala mu cyberspace. Kungolankhula mwina pa Facebook. Ife timafuna za pa ground izi. Kuti tithandizane ndi anthu amene akuona zinthu zimene zilipo ndi mmene tikhoza kuchitira kuti tikutumikireni mokhulupirika kusiyana ndi kale lonse. Ndiye ine ndili wokondwa kwambiri chifukwa ndabwera kuno kukhala nanu ngakhale nkanthawi kakang'ono koma kukhala woyamba kudyaka malo ano. Ndifuna ndithokoze kumwamba chifukwa Mulungu watithandiza kuti zitheke zimenezi. Ndiye ine ndikufuna kuti inu pa 16 September mukavotere Chakwera ndi running mate wake Vitumbiko Mumba muda Davidu amene tithandizane kuti mfundo 5 za manifesto zikuthandizireni kuno kukhale kotukuka mtundu wonse. Chifukwa kwina kumene dziko lamanga misewu kulibe value iliyonse pamene kuno ndi chuma chimene chilipo ndi agriculture imene ili kuno. Kufunika kuno mafactory yako kuno, kufunika kuno kaya tizikonza zija za mkaka mwachitsanzo processing yonse kuchitikira soko kuno. Ndiye kuti zimenezo zitithandizira investment yoyika msewu kuno wabwino ndi investment imene idzathandiza dziko lonse la Malawi. Nchifukwa yake nangofuna ndiyankhe apo ndi apo kolingana ndi zimene mwanifotokozera kale chifukwa inu mwayisanthula kale manifesto yathu. Koma ndithu Davidu akupatseni moni muwaone.
Woko mchanya, woko mchanya, woko mchanya, woko mchanya, woko mchanya. Kwacha! Kwacha! Dr. Chakwera! Dr. Chakwera! Witu ninjani! Witu ninjani! Pa 16 September tamchitachi! Tamvotera njani! Walikochi kanimona, walikochi Chakwera walimona. Walikochi Chakwera, walikochi. Walikochi! Yochomene. Bwana President, vinani yoyenge yai, fija kuti manifesto yitwira, akunkuyo alikuta kunkuyo. Achenjende anyaruwanga kanda kapeni manager MCP ito. Apanga nareti yonse manifesto asinyo chifi anyaruwanga. Tozo kwa mbili kuti aimvesesa kuti manifesto ya Chakwera ili motere. Chakwamba niyoye ichi kuno kunghata kuchigweri na vatna. Kuno kunghata tikuti soru abayacha. Ndeta ngati? Soro abayacha. Adacha kwera Lazaro ni soro. Pa 16 September kubayacha kwera cha. Chakwera walutile pantazi kuti ngesoro vatilongole nthowa iyo Malawi kwena kwendamo. Taplikana na pa fundo zao 5 pali fundo imoza iyo vakaniphalira kuti iwa mwana iwe na kutola kuti uwe mphopu. Kuno kunghata tikuti popakhola ukongwa pakhumbika kupupa tipupi ya mphopu. Nguteta ngeti tipupi ya mphopu. So we mumba we adavitu muwe mphopu ya Chakwera. Kuti palipose apakhola tipupe. Kwali mapasipoti ya Suzga tipupe. Mafuta ya chedwa kwiza tipupe. Feteleza wachidwa kwiza tipupe. Palipose apakhola pakumbika kupupia tikapupi ni mphopu. Taplikana na? Taplikana. Chachivili achakwera pakusora ini. Vasora mumba cha kwe vasora nyamata wose muno Malawi. Ine navanga wakuimirira wachinyamata muno Malawi. So wachinyamata mose pramuona ine pano muchione imwe mwavene. Pakuti ine nava waka kuminda mwene imwe kuti ine ndine representative winu. Masusko inu yose nkuyamanya pakuti ine ndine mnyamata mnyinu. Sono ichikumenya kuti tigwire lumoza ntchito achakwere vachumpe. Pakuti vipane vinyake vara nimphaleni pano twe pano valije ajeneri yose yochinyamata kuli chiretu. Lekani ma running mate vatola na veka vapapi veka no nyamata yai. Kulije chifukwa valije namwe ntchito wachinyamata ni Chakwera yeka uwe na ntchito na wachinyamata. So ngumemani kuti 16 September tikavotere Chakwera Lazaro. Pakuvotera Chakwera tavotera chinyamata muno Malawi. Pakuti ine nina ulumoza na mnyamata mnyinu. Maona Chakwera ali hapa. Maona kapa ukwera pano wakuita kwa twika wakwera veka. Ndapulike yai akwera oka na bereka. Panyake mwizama kuchedwa paukira maoneskezo ka vakirengeveka. Panji vatwikenge. Kulongela kuta Chakwera wana ngongono. Tapulikana. Very fit to be president again. Vanyake lizenge kuno, watu menge vanyawo. Kuti watakapangile kampeni.
muwakane kuti yayi mwize mwekha timuoneni. Vyakutumana yayi ni malonda ya kapusi tukumba yayi kuti bisi ya munthu cha timuone munthu teka. Palije president muno Malawi uyoti mwankhatabe kuchumba Chakwera. In 2022 vakapanga fund Roads Authority kuti vapange design msewu from Chikwera mpaka ku Usiska. Ndipo design akapanga by EDM consultants, ndipo vali kumala the designs were approved. So ada nganda chube kwelisa Nyaluwanga mumanye kuti msewu wa Chikwera mpaka kula ku Usiska ma designs vali kupanga kale ndipo yali ready. Kweni na mwangu yoyera kuti ada Chakwera omana masuzgo pa ulamuliro wawo lekani kuti vambe kuzenga msewu vangu imadanka. Nago yakale kunyake kuti kuno kunkhata tipikane chimoza. Pala mwana wamphada kuti umgulirenge switi mwe usiku waruwara umgulirenge mankhwala panyake switi. Ndapulike yayi impulenge vichi switi yayi kaso kuphula kuti ugule switi. Ada Chakwera kuti mabantu bawo vatu waona kolera kula ku Nkhatabe, COVID, cyclone, chihanya cha kuchumbizika. Lekani wanguti ngalonjeza msewu wa Usiska kwenti imedanga vantu vane vangafana njara. Lekani ma designs vapangiratu na umuchuta sono utumikirako no vizwawa yayi no ma cyclones no jara. Na chigomezo kuti sono tilombe nkhanira kuti vyaka vikwiza hivi masuzu kachepe kuti msewu ula mpaka mganda asinyo chifa Nyaluwanga uzengeke. Vanyake vizenge wampusikani Chakwera wanatetepo cha ndipo wakumanya cha kuteta. Iwo vala vandu vakuteta. Vakateta kuti para wajira muboma 2014 vazengenge nyumba kuno kumzuzu vakarenge kuno kumzuzu kavali kuzenga. Vali kuzenga. Ninjawa zenga misewu mumzuzu mura. Ninjawa kuzenga ofesi ya site ninjani mumzuzu mura. Ninjawa kuzenga maofesi ya wemi pa university pa mzuzu pa ninja. Vanyake vara kwao ngukoma, kuiba na kupalanga. Achakwera valije kumanya kuteta wao unenesko. Para wala kuzakuna maboza mwakanire pokuti voti yinu mwapeleka kale kwa adada Achakwera na mwana wao vitupiko mumba kunoso Nkhatabe kuno ku Usiska kwa Adam Kandachumye kuwa MP winu. Chaumaliro pambenda mare nyoye ichi. Mu manifesto ya Malawi Congress Party muliso fundo inyake ya wealth creation. Iyo Achakwera vakuti muniplikise chomene hapa kuli 10 makwacha challenge. Kuli vandu 10,000 muno Malawi vazampuka ngongole ya 10 million kwacha ya kuambira business. Ninja walupangapo hivi Malawi muno ninja. Ninjani kweniso wakuti pala mwana wa wako dada na mama wajulenge account ya 500,000 kwacha ya mwana yura investment sogoro account. Ulato wa Chakwera nguchepeska ukavu cha kweni kumazga ukavu and he means it. Tapligana na and he means it. Sono ichi muchipulikisa chomene na mwana winu nizengeso tizamkhala pasi kuti manifesto yose muzakaipulikisa mako chomene angola Nyaluwanga ntchito imeneyo kale mafuminu mwena urumoza vaphalireni za manifesto ya kunong'omera iyo Chakwera vanozga chaumaliro chomene vangu yoya mfumu kuti vandu kuno vapoka ngongole ya nifu mpweche. Vandu vapoka ngongole ila vakupanga business vakulemba vandu ntchito. Ka ntchito zila ni ntchito yayi.
ni ntchito yayi. Anyaka twangongole kugula kabanza kwambapo kupanga malonda ni ntchito yayira. Vanyake vakupanga ulimi ni ntchito yayira. Bwana President, if there's a place where there's good dairy farming ni kuno kuchigwere kuno. Kuno kuchigwere kuno. Kuli ng'ombe za mkaka, vanyake valipo mzuzumu, vakupanga vyokoleti ka vinandi na vyokoleti na wati chokoleti vyokoleti vinandi. Vakupanga vyokoleti mtaunumu, mkaka vakula kuno kuchigwere. Para kulimari ya kuti in terms of agriculture which will focus on is this side. Kwa Nyaruwanga kuno kuti pange ma investments kuti walimi vitu waleke kususikika. Chaumaliro Chakwera na manifesto yake yose hii walikuwinda panje walikuhozga. Walikuwinda panje walikuhozga. Ava kuti Chakwera walikuhozga woko mchanya. Walikuwinda walikuhozga. Walikuwinda walikuhozga. Naonga ukongwa. Habari wani? Kulikani sono. Chimene agrupa mwachitsanzo achirwa vaja vapemphera pamaso pa chiuta nkuvomereza kuti ife mwaife toka mphamvu yathu tilibe koma ya chauta. Ine sizindivuta kuvomereza pamene zinthu zavuta, pamene zinthu sizili bwino kuti tikonze motani ndipo takhala tikutsata ndondomeko yakukonza zonse zimene zakhala zili kutisautsa ngati Amalawi. Chifukwa chake nikupemphani moona mtima kuti pakafika pa September 16 kavotereni Chakwera apitilire kukonza zinthu zimene tayamba kale, maziko ake tayika kale. Kumanga pa zimenezi dziko la Malawi ndi dziko limene silovutika posowa chuma china chimene chili minerals wathu, kapenanso tourism imene amganda amanena kuti ngati kuli malo okongola kwambiri mkati mwa nyanja yathu ndi kusisa. Komanso nkhani yakuti ulimi uchitike, komanso tizithandiza amene akuchita ulimiwo wosiyanasiyana, monga talankhula za ng'ombe zimene zili kuno za mkaka. Tipereke kuthekera kwakuti ma community wonse tikhale ndi manufacturing processes, factories zochita zinthu zonse izi kukomera Amalawi. Tsogolo limene lilipo labwino koposa, ndipo titsatira ndondomeko zimenezi pofuna kukuthandizani kuti kunonso mukhoza kukhala Amalawi omasuka. Ine ndifuna ndikutsimikizireni boma ili lipitirira kuteteza munthu aliyense ngakhale achalubino, chifukwa ndi Amalawi chimodzimodzi wina aliyense. Ngakhale iwo amene ali ndi ulumali wosiyanasiyana nawonso apeze mwayi wakuti apindule pa moyo wawo ndi nzeru imene Mulungu adawapatsa. Tili kulankhula zimenezi kuti mudziwe bwino. Kunyanja kutere amaninong'oneza Minister wa Homeland Security kuti tili ndi mwayi tsopano okhalanso ndi speedboat imene apolisi awa akhoza kumayenda nkumaona kuti zinthu zili bwanji. Zina zimene zili process zitheka ndithu, ngakhale jet imene ifunika ikonzedwe monga tikukonza kulikoma tikonzenso pa nkhata, chifukwa anthu amachokera pamenepa kumayenda nyanja yonseyi. Zikomo kwambiri chifukwa cha kundichereza ndi kundimvera. Zikomo chifukwa cha voti yanu 2020 koma voti yanu yopitilira chaka chino pa September 16. Chiuta mtumbikeni mose yeho chomene. President wa dziko lino Dr. Lazarus Makathe Chakwera kusiriza ndithu kulankhula kwa anthu amene asonkhana pano pa Chigwere boma lino la Nkhatabe, makamaka kumpoto kwa boma la Nkhatabe. Awatu ndi malo oyamba amene a president a dziko lino
ayamba msonkhano wawo lero pamene akhalenso kuyenda ndi misonkhano imeneyo imayima, ndipo misonkhano imeneyi ili mboma limeneli la Nkatabe komanso kenako apezeka ali mbali ya Mzuzu ku Mzuzu City. Ndiye pano apresident akhale akunyamuka kulunjika ku malo achiwiri amene akupita kumene ndipo ndi ku area 1B market omwe ndi katikati mwa Mzuzu City, mzinda umenewu wa Mzuzu, ndipo mbali imeneyo ndi mbali ya Mzimba. Natero kumayambiriro kuja kuti Mzuzu umene akhalira ndikuti mbali ina ali ku Nkatabe, mbali ina ali ku Mzimba. Choncho president panali Nkatabe, next malo achiwiri kuti apite akhale ku Mzimba, si choncho Grant? Andizoona ndithu kumene kukhala kudera la senior chief Mutwalo kumene akafika president wa dziko lino. Koma mwina mwa imene Peter president atafika pano amfumu Anyarwanga anadandaulapo zinthu zingapo. Chimodzi mwa iwo inali nkhani ya network, pamene tili pano network ikuvuta, ndipo Chakwera adandaula naimva ndithu nkhani ya network. Ndipo ndizoona pano takati kukutika tamfane ziyanzathu kulandaya ena kumene salibira lina zimene madandaula ziyanzona mfumu ndithu ndi network malo ano ndiyovuta kwambiri. Ndikhulupirira kuti mtima wa president Chakwera kufika dala malo ovuta ndichonge chodazimba kuti anthu akumuzi tikamati kumatumayikira anthu amenewa ngati servant leadership magwedezera mutu monga zimene zinza mundu nawawo zoona ndithu ndili chikhulupiriro chonena kuti kunoko zinthu zikhazulani zikuyenda. Komanso chinthu chimodzi Anyarwanga anadandaula bwino kuti abwana magesi lero kupanena kuti awa magesi ayaka pano zulozuloli Praba kuti magesi kunalibe chifukwa chifukwa tikayang'ana konseko ndikuona transformer uko, ndikuona nthambo za magesi zitali komana nduleba kuti amadandaula vuto limene la mfumu chimene chinachitika chonena kuti zipani zimene maboma amene analimo anangodusa nthambo izi kungodusa munjira kupita mpakana kafika kusiska ndikumene anthu amalanda magesi. Koma ndi Chakwera magesi akupita kusiska pano panalibe chilichonse. Ndiye Chakwera ndi amene wasisa nthambo zija kuwapasa anthu amdera linole. Ana nditupala pali amatima street lights ndikutaundi tukuno kuchigwere ndithu. Koma Chakwera akudera kuti musewu umene ndayendawo ndikukhoza msewu umenewo umene injinia Vitumbiko Mumba amene ali wowasatira wa Chakwera ananena kuti mu 2022 design ya msewu umenewo anapanga ndipo anatana naye. Chakwera unena kuti ine ngakhale manifesto ya MCP zilimo zimene ndikupanga ndinu anenapo mutima onena kuti dera lino likhale kuti latukuka. Anthu wakambapo nkhani ya mafakitale une kuti ayi sikuti ndifuna chilichonse muzingonyamulira ukuyani kuno kuti tifuna tipange zinthu zolongosoka. Nde zimenezi zili mugwirizana kwathunthu ndi job creation amanena Dr. Chakwera ija, komanso wealth creation. Ndikhulupirira kuti mwachitule mwina ndingozitula mmene mupita. Chabwino zikomo kwambiri Grant amene ndi Grant Muhango, mtolankhani wathu amene tili naye kuno. Tinatero ndithu kuti president akuchoka pano pa Chigwere Nkatabe North, ndipo malo achiwiri amene akulunjika pano kukhale ku area 1B market mmene mundi mkatikati ndithu mwa Mzuzu City. Ndipo akafika kumene kwa president mzanga Chisomo Manda ndi amene akhale akupatsirani zonse kumeneko. Koma pamene president yakuchoka pano titolo kuti kuyamikeni tikuthokozeni kuti munasankha kuonera MBC TV komanso kumvera pa MBC Radio 1 Manthu, osayiwalanso ena amatitsatira pa Facebook MBC Digital Manthu. Choncho tiyamike kwambiri kuti munasankha MBC. Kuchoka kwa ine Peter Makawa nditero kuti upitirizani kuonera MBC komanso kumvera MBC Radio 1.